Mangi Mbiamano murikeito Job Mangi ase oraboti ororokiranu korwase county ya Nyamira abarundi abechpigipigi ase stage ya umugumo iyo gotoka Nyakoe ase junction ya Marani nigo ritko lya rero batwara umusangirekano bw'amasabo bunenjire ya moyo wa Kambuya ase obokoreri bwabo na muno ase omonene ukubara wikirania obokoreri bwabo amasaba yo nigo arawa no askofu we parish ya Musocho asbali ira yogochia kobamo iri kwegenderera byana gukinya obonchorere bwabo muri keito dipo nasanya norbote urwaso bwagare abana boda be stage yo mugumo Nyakoe Marani junction mbatwara amasaba bene bakorawa no mwasko we parish ya Musocho ase bakiranya sae mbiya mona sobole ndio byabo mwaka omugima kuri arere twabate amasabo emisa yo gusabera stage ikiagara stage yetu yanyorira amakongu awao bono buna bantera baito bakura abange akikiagara twabekalera amasabo yetu kunyatwara ase kero mwaka plasti yanto bata amasabo nale buno mwaka yo chagete na rero twatwara amasabo gusabera barundi gusabera ne sako yetu twigura agenderere biya amona barundi na barabo banyole afyengiya bagende ne biasara byabo batali kuingiru na saitani Maiga ya emba mentera ngamba chiko kongye monensemo yo bonchurere bo bosombi na koligereria magimakero mu bwatani bw'ekyombekyo ase obomenyi bwabo rero twatwara amasabo koniaba yo watarinya saye ngambia mona sengenja turendire omwaka omugima twakoreta amasaba nando mwaka uri era kuruno twayakorete torara michande ndimene netorakwanire ikiagara nyasawo tuseseniri none sako twachageti twanyore bake certificate ande kwe bangete biya kora sengi twabwate mirobiri menge yo mwaka oyo ikiagara twarangeria amasaba musasiroti nacha musasiroti we parish ya Musocho ndaro tuongoza amasabo ne stage ante bwata wa pastor mbara ndi abiya igori ngana twanyorire ne lingana lyo moyo tunande ne sake ntangani ya kitutu cha South iga kulingana ne shege chichinyi cha boda stage chinda abantu mbacho ntwanyora abawakirishi kurunone stage ya Kyogerogoro abalinga igatoko basabonsi babwatira n'abantu babo barosi sakere very strong igaro tubwatira netogenderamo omurobiri bogosirana buna abantu abamonoro mbayo akerekoko na kolieira yo koligia ngere yabo asenchera endonge ntwabwate amasabo ari korawa no mufadhi itokoro kwa Father Stephen Orioki we parish yetu ya Musocho na batu ongoza buya negendo twale gukwanira na sengencho every year kero mwaka ngutwara tole amasabaya egera tokonya ntu na boda kero tokurundie binte byo mibiro siri na mwaka mwanya bantu itokonyara kwa batu gutwara matadisho mbali unabona okuumia sikipara na binto binde unabono mwaka ulio eta ntu atwara ji mechande mengi sana konyoro tutaraleta amasabaya Iko tuwabwate mechando abaminto banyarite ko bagusira basirite ko n'abantu sitarimo assistage ya omugu ekero tutaratinde koyo oyo sirire bono kurutoleta masabo nkagirite ngantu anya konyora ingana inene iragere lituchande that's why twaroje nga masabo namaya na nyasao tubwate siri in fact ntogenderete buya twarigereria ntwachagete kerengera likende kyokwagaja chinyomba tuwanyorete ngekero umuntu asirire igeko tobera umusigo twachaka kwagajira umuntu nyomba kurwa Tangani Foundation mpaka twakora mwino ekagera tukachaka lingana lingao tukalibeka nga onde bwensi ole stage aso ekiombe kende gionsi na kitabe kiombe gie stage lakini aso ekiombe kende gionsi agachire nyomba na magokaye na agachi nyomba ya mabati yabere gichakuru mwaye taru mwangina ustaru wande Kuripoti Liegetaseni Kiandizi TV korwa asensemo yomugumo junction ya Marani kutoka imeye ward ya Bogeka imeye bunge ya Kitutu Chache South imeye county ya Kisii Elieta Ndipon Asanya.